Ration card asangron pamemedet ajok rat thurpak pen erset prungset pen aning ithi. Jangphong Longka Bey arong along kedo Gov AP shop dealer Sanjoy Terang ration card asang ron pamemedet pura rat thurpak pen erset prungset pen aning ithi. Lasonsi labangso alam ke jasemet kedamtang Phre niphai 21 arni Jangphong Longka Bey arong along rong asar, sorkari gaonbura, arleng kesar atum lapen beneficiary do-an atum chingrumsi pherangke amei phapon. Dealer Sanjoy Terang aphan ning kangsamsi chepaklangpon. Bangso ahut alanglitum pen kaningjepon ke dealer Sanjoy Terang ke ha 2020 pen card holder mate beneficiary atum aphan sangronpon pamemedet pusi sodak pen akoi pipon. Alangli keklempon thu ke inut along lin pho kipi nangji adim lin phli pichot, ilin kehang dunchek lapen lin 35 kipi nangji adim lin 10 khangdunsi lin 25 pichot titi puta akoi pipon thu. La-anchot ta kalisi osomar jangreng atum aphan ke card dolor ta sangpipedetsi kangchek pen toijui titi puta apai apo kave a-osomar atum pen pherangke athengno chethanpon rinti. Lasonsi penang an atum aphan ke card along amen kethappon thuji aphan tangka tame rungponbom pu alam ta pherangke athengno lamthe chepaklangdun rinti. Lasi dealer Sanjoy Terang along pen ke padu ta sang endundelo bonta lemsi che-en nangpo kalite anut kaprek aphan paklem thu nangpo ta rat pen lamthe chepaklangpon rinti. Bangso alam aputhak angsong anta lo kipidam alamthe ta chepaklangpon rinti. Ante non angton pen alanglitum pherangke athengno ning kangsamsi chepaklangpon alamthe le pen le non angton pen arjupon sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. To, pini dak Mohongdijo Longka Bey arong nelitum lasang aputhak dak press meet kedo. Nelitum laso a press meet kedo nangkok, kachingvai nangkok ke nelitum la sang ahokpet pen long kelongji apot longledet, laso alam aputhak nelitum dak kachingvailo. Anke aphrang pini 2020 pen soselo. Kene laso dealer keklem ke aphrang pen klembomlo he. Hala abang neli ta pudam lekthedetlo. Sitame hala keklem tik ahut ta chiklo jon nangpipo, chiklo jon abang ke kep chik nangpipedet. Lason. Anke arjupo choilo. O cooperative sang nangleledet. Jo lason aja. Rong asor aphan nangpachebai. Anke non 2020 pen ke regular pi pilo he. Pilo sitame hala dak card along ka-issue ke inut alongsi lin pho. Lin pho kali, inut alongsi ilin thandetlo. Pen mo pen rong asar, ophong asar atum, pen borgaonbura atum ningje thanlo, hala Antyodaya pu along ke lin 35, lin 35 along ke mame aphan ke edang pichot, lin 15 thanpet, mame aphan edang lin pho pipo lin 10 thanpet, jo lapuson ining kangsamsi dokok. Lasi nelitum pini press meet do nangkok lo. Lasi nanglitum aphan nangchopha ke lelo. Lasi nelitum ke non ke ining kangsamsi detlo. Lasi nelitum lo kipi DC baideo aphan pilo, MP aphan pilo, along along pilo. Lasi laso alam aputhak ahokpet council kachari atum kethe keding CM pen danglok, CM, EM lapen ke DC kadokave atum ta laso alam aputhak ke nangrapdun ra nangsaidun vek tu pusi choningrilo. Ane sini lam. Kethe pen sang an pen ni kan tham mo sang ni de. Net ave ja pen pusi ni than ke. Sang sura longlelo ke. Nangkangchek amen si nangpudun ke. Ration card along nangmen do ma? Ration card along ne men do. Oh, nangmethang sang cho-en longle hodai ta. Nangkangchedun pen sing pu pen. Net ave ya ave. Ili sang en longle. Ningkan kethom dolo. Netum ke jangring aphan ni ta netum ke. Latum ke jirchikle bang kethom ya jangring. Oh, nangtum banghini ke jirchikle lo ma? Oh, nangtum banghini ke asang akarlong ke amen dolo. Anke sang nangpipedet, sang nangpipedet titi. Pipedet titi. Kan hini lo kan le nangpidunlo, nangpidunde titi. Nangtum nangmen kopilo bo? Aron Terang. Nang ke? Koningje Terangpi. Anke non nangtum kechobom ke konat asang lo? Nepisar atum alongsi chodun do. Anke non nangtum kopilo kar-i ke, nangtum kematha kosonlo? Mane sang long nangji, ingpen la long ke-en namdelo pu tong matha ma? En namdelo si mathalo. Ako asang abang ke long nangji? Belek along tame en ke en undelo latum along ke. Latum along ke en undelo. Asang abang ke nangpi nangji pulo ma? Netum ta chomoi-det ke, en nangkok ko belek along tame, nepisar atum si chodun chot. Ningkan kethom he, anke ningkan isi pidunlo, mari ke lata, amen nanglele ako, kethom aningkan, pining aningkan si ako pidun thulo la-an si amen ke nangkelelo netum amen. Oh, la osomar atum aphan amen kethakdun pu ke ante nangledun phitphit lo ma? Pining si kethakdun nang, sopi aphan tangke, no pine no bosor avelang sopi ke, ma lasi pining thapdunlo, pining nangleji ne nanglele ne la-an ven. Ante mo pen hala punat kipu poisa pidun nang nang pu konatlo nang? Pining ke pine lo 100 lo pidun nang. Pining ningkan isi ne pinan hani thapdun abang ke 500 lo. Anke 500 thapdunlo, anke pining nangsi nangkele nang, pining ta nangledunlo. পাঁচজন মানুহ থকাতে 5 কেজি কাটে। ইমানহে আৰু। আৰু কি, আপোনালোকে এতিয়া কি খুজিছে? মানে তাতেহে সঞ্জয় তিৰাং লগত ল'ব যাব নে ল'ব নাযাম? চব মানুহ নাযালেতো আমাৰবিলাকে নাযাব আৰু। একেলগতে যায়। আপোনাৰ ঘৰতে কিমানজন পায় চাউলটো? মইতো তিনিজনহে থাকে, 12 কেজিহে পায়। অ। 3 কেজি কাটে। অ, 3 কেজি কাটিছে। অ। মানুহ কম আছে না, 1 কেজি কাটিলে হয় না, নহয়তো। ঢেৰ মানুহ আছে, বাঙালী আৰু মণিপুৰী। 10জন মানুহতে খবৰ পোৱা নাই যে। 10 কেজি কাটিব। খবৰ পোৱা নাই, এইটো কাৰণে। আৰু পাঁচজন থাকিলে এইটো 5 কেজি কাটে, এনেকুৱাহে। কুকুৰাহে মই আহিছোঁ। So banghini achu kelang rang kelang tangke, lin phli kelong nangji adim nangke lin, lin pho kelong nangji adim nangke, ilin lin kenangthanpet. Anke osomar aphan ta amen le thapdun ta, amen nanglele lang, pu apoisa kepidun bompo, amen ke kaita nangpalele, anke asang ke lin phli phli si neli kelong chotlo. Oh, ante la amen kethap along poisa ko-an alo nangke-en en ke? Ke nelo 500 lo kepitang. Inut along? Bangkethom pen ke 1100 nangji pulo, seta non ko la 500 nangpinon, ke la mo 600 ke mo nangpi nangpo pulo. Anke jo akam keklem pen ta nangkachok ke poisa le pidun ta, anke achiklo jan rang le charju ta, osomar amen nangledun ma, pule arju ta nanglele lang pu. Anke la lin phli phli si long bomlo, tata pinang so banghini le. Ke-ong ta long di ati lo. Ni ko-an pleng tang la, nangtum osomar? Mane, ajak ding ulo kepidun ke, seta charjudunpo longledet tiktik lo. Kan isi anta ka bana? Oh, dolo. Tuning ta pidunlo, anke nanglele. Pongke pining abang ke lake non helang he kepidun. Labang ke pining ida lo neta. Chuning ta poisa pidun. Chuning ta pidunlo, ako non pining ta poisa pidun. Pining abang ke 300 melang. Chuning kepidun abang ke 300, labang ke ne methang si pidun lo. Osomar aphan abang kethom amen kethapdun lo nangleledet lo. Ke arjudun ta tam apak si longrong kiti lo. Mane neli dak pen le em klemlo, puja si nangchethakthak he. Tha dak pen nangleledet lo pusi nangchepu ta. Ne ta hala an nangkechinidetlo, ta klem nangji adan adim an ke ne ta poisa la-an nang ta ne chepidundunlo. Ta asang kelong nang kaita chiklo jon ta lin phli phli ven ne ke. Lasi netum abang ke dak pen ta chekroilo, laso dealer along abang ke en un-edetlo. Lo manja le em kadokave rat le chekroipet pute manja le endun nang putame endunpo. Ako dak rong le kadokave rat atum le cheton pute dak le klem abang do pute dak si chevandetpo ke alun atum abang ke. Chevang ke lang lo. Anke ningkan isi pidunlo, mari ke lata. Amen nanglele ako, puthot aningkan, pining aningkan si ako pidun thulo la-an si amen ke nangkelelo ne pinang amen. Oh, la osomar atum aphan amen kethapdun pu ke ante nangledun phitphit lo ma? Pining si kethapdun nang, sopi aphan abang ke no pine no bosor avelang sopi ke. Mane si pining thapdunlo. Pining nangleji ne nanglele ne la anvet. Te mo pen hala pu nat kipu poisa pidun nang nang pu kan alo nang pidun. Pining ke pini lo 100 lo kepidun nang. Chuning ningkan isi ne penan hani thapdun abang ke 500 lo. Anke 500 thapdunlo, anke pining ansi nangkele lang. Pining abang ke amen ledunlo. Ration card along nangmen do ma? Ration card along ne men do. Oh, nangmethang sang cho-en longle hodai ta? Nangkangchik lom pensi pudun. Hodai ta nangchek dun titi. Ili sang en longle. Ningkan kethom dolo. Netum ke jangring banghini ta netum ke. Netum ke jirkle bang kethom ret jangre. Oh, nangtum banghini ta jirkle lo ma? Oh, nangtum banghini ke asang akar along ke amen dolo. Ke sang nangpipedet, sang nangpipedet titi. Pipedet titi. Ningkan hini lo ke le. Nangpidunlo, nangpidunde titi. Nangtum nangmen kopilo bo? Saron Tera. Nang ke? Kunli Terangpi. Anke non nangtum kechobom ke konat asang lo? Ne pisar atum alongsi chodun do. Anke non nangtum kopilo kar-i ke, nangtum kematha kosonlo? Mane sang long nangji, ingpen la long ke-en namdelo pu tong matha ma? En namdelo si mathalo. Ako asang abang ke long nangji? Belek long tame en, en ke en namdelo atum along ke. Latum along lok ke en namdelo. Asang abang ke nangpi nangji pulo ma? Netum ta chumuvedet ke, en nangkok belek long tame, pisar atum si chumuvedet. কাটিছে মানে আমাৰ পাঁচ, চাৰিজনতো, চাৰিজনৰ আমাৰ কিবাই পায়, 16 কেজিয়ে পায় চাউলটো। যেতিয়াৰ পৰা মানে কিবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, তেতিয়াৰ পৰাই মানে চাউলটো ইমানে পায়, কিবা 16 কেজিয়ে পায়। সেইটো কাৰণে আমি যদি এনেকা কাটি থাকিলে আমি বাহিৰত হ'লেও আমি ওলাই লওঁ, ইয়াত নোলাম আমি চাউল। সেইটো কৰিম আমি। আৰু এইটো যোনটো চাউল ডিলাৰ নামটো কি আছিলে? সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। অ, যিহেতু সঞ্জয় তেৰাং লগততো ল'ব নাযায় আৰু। নাযাওঁ আৰু এনেকা হ'লে আমি। চাউল এনেকে পাই থাকিলে গাঁৱৰ মানুহ চবেও নাযায়। এনেকাতো চবেও মানে আমি একতা হৈ পেলাই ওলাই আহিছে। লাগিলে মাঞ্জাত ওলাই ল'ম আমি। Laso a-dealer amen pen aningkan ningkan lo je Antyodaya lapen per head nimpho asang kipi, laso kipi kechokche. Athe inut along nimpho kelongne adim anuttin alongsi ilin ilin kethan lapen Antyodaya jitu niki lin 35 along sitame lin 10 thandet, lin 25 nangpichot. Lasi laso aputhak mate laso dak a-dealer abang ke akhai Sanjoy Terang. Alanglisi aningkan ningkan laso a-dealer solailo lapen lason asai si nangchoklem vangbo. Tame laso angbong sitame nelitum alangliphan pulo orally je nangchohoilo sang, anuttin along sang ilin ilin thandet lapen hala lin 35 along sitame lin 10 thandet pu laso alangphan karju sitame alang nangkethak abang ke o dealer cooperative pen sang nangkepom hek titi, lasi laso ajoine si sang dak rong along nangkepale anuttin along ilin ilin kethan pu. Aphi sitame itum card holder abangphutin along ta do, ladak along langlo putangte dak ke lin 5 si entry ave. Ake regular asang along masi lasonsi nangkepi je lin 5 adim alongsi hodai ta lin 4, lin 4 anuttin along lin 4 anpar pipedet. Lasi nelitum ke rong arat abang ke ining samse ining phophe, lason a-dealer abang ke nelitum nangnelo. Lapen nelitum cooperative sitame tebok het, haladaksi nelitum abangphutin card holder sitame hadak pensi nelitum pachevanji aphansi nelitum dak rat atum sitame lasonsi nelitum chethan lapen kachingvai ta lasonlo, athe lason a-dealer Sanjoy Terang kachomatha nelitum ke kroikrelo, laso a-dealer along abang nelitum sang an-elo. Lasi rat ke lasonsi puthiplo. Lapen anpar sitame penang an a-report longlo, je laso kethan asang along karjulong, je ajo ajo lote sang, jitu achiklo nang sang nanglelo putangte ajo lote sang supply. Lasonsi keklem klem, lason karjulong. Sitame alangphan arjute sang komhek, lasi lason sang komhek rat aphan kipilong. Lasonsi alang abang ke reply nangpirong, lasi chokche, lasi lason a-dealer nelitum ke rat abang ke chekroikre pusi, itum DC alonglo, EM along punot ba Food and Civil Supply along sitame isi nelitum complain alo pi-etlo, complain alo lahenlo, lasi nanglitum itum Press Club mate Manja Press Club aphan sitame laso copy isi nangpiji. Lalo netum ining kangsamse lason a-dealer Sanjoy Terang achomatha netum kroikrelo rat atum ke pusi puthiplo. Lason thaksi netum, alamthe ke chethan amelo tangte do-olo, sitame ningduk alam lo lahai abangke. Isi alam pudamlo pulo pulo tangte ladak nelitum ke Arleng hiyan methang Karbi akhei nangji pura. Ladak isi atum do ho, masapso atum ta than nangkok ho. Piso chehang amlo. Amat hala sarpi sarbura atum unti kan ningri pindolo ne, nesopo aphan nangdukpipe pulo tangte nesopo ke thilo atum. Amatsi asopo aphan unti kan api apo atum ningri pidun amat hala arloso abang nangdunjui pen aphi abang ke aphi abang hala ke-en vek apinso abang chipindak. Arloso si aning nangkedok nangkedun bor-ile pu. Halabangso bisar ason ason athaksi non kedamtang an alam abang ke mo pen pu Borgang Bura pen pu Phong asar Rong asar atum ta pulo. Lake, ini alam abang ke pudamlo pulo tangte pining chot pin, chuning chot pu alam kalilo, ho mentu non dealer kelong pu arni pen an abang ke, ini hala card along ke isusu abang ke lin pho saidelo labang. Sitame kelong abang ke lin phli saide. Nanglitum Rangke abitung atum nanglitum ta munthi tame je bisar isi alam. Idon along si bang kep a member do pulo tangte ilin lin halo tangte ko-an si do pulo tangte lin kep. Lake achiklo vanglo tha. Lasi alamthe ke neli ahin pen, ba tangte pu, Borgang Bura Rong asar, apente Phong asar atum kadokave ta ningjelo. La Sanjoy Terang aphan abang ke, bisar isi alam nelitum la kadokave rat pen chingvaipet alam lo apot alangliphan abang ke sorkar atum jongsi kanghon kajinso pen do pulo pu tangte alangliphan abang ke labangso dealer pen abang ke nelitum kengdet rat atum aning kehang kengdet pen pu alam lo pu tangte sorkar aphan chiningrilo labangso dealer abang ke terek kinon apen la nelitum ladak bang 15 member do ba tangte committee do jongsi ladak mo nelitum chingvaipon pen pu Borgang Bura ta ningjelo apor jongsi do pulo tangte nelitum chingvaipo laso a dealer, mate asang abang ke nelitum dak enam dilo, nelitum hala cooperative alongsi che-enampo kali pulo tangte nelitum dak chingvaipo, hala dak pen nelitum chivansi ladak pine nelitum ladak rong along pine, chibakpo lapuson jasi non nelitum rong pen kachingvai alamthe ke la. Itum niki laso asang aputhak abang ke, itum kachingvai ke lalo. Ahok lo Sanjoy aphan abang ke itum ke pitek thelo, alang aphan pasulai longlelo. Lasi itum kachingvai ma ke akeme aphan lasonsi ma chingvailo, je itum bang 15 abangphu chingvaisi, latum komat aphansi la bang 15 angbong komat aphansi paklemji ma, laso abang itum bang 15 apor chipipo. Athe non mat kethan pet edet thaiji, si apor nangkokji officially keklem abang ke. Officially keklem abang ke athe apor nangkokji, itum a dealer aphan kaprek kelarji pu tangte officially penang apor nangkok, ahok alang aphan thanpet kejoi ke. Sitame itum kasulai abang ke menmen ketong ne de lasi itum bang 15 itum member cheselect po. Laso bang 15 atumsi itum ladak kevanji avarsai abang ke itum chethikpo. Itum athe itum dak erong vet kali, Dimasa arong ta do, dak Arleng arong, Rongni Rongthom do. Lasi latum angbong itum member bang 15 si select po, latum pensi itum laso asang abang ke dak rong kevanji aphan bebosta abang ke klempo lapen sorkar aphan kachiningri abang ke itum lahai alo kipi complain alo pi pen ning chethelo hai, council kethe keding CM punon, EM punon, ba in charge punon, ba itum DC aphan sitame alo chopi ning chethe, laso aputhak ke nang sai pivekpo pusi itum ning chethelo. Lalu. Tame ba mo nangli pulo, jitu Sanjoy Terang di, alangli ajo sang supply adi. Tangte labangso supply, sang supply abang konat adim nangtum chinidun ma lapen komantu arni lo? Labang ke puthip thekthe. Lason angkrak pensi birta long he. Jetiya sang nangnelo tangte lasonsi keklem klempo abirta itum karjulong hor do. Chiklo chiklo ta. Lalu. Ka supply dam adim chini ma? Labang ke puthip the. Achiklo. Ini ke kedamtang an abang kachiklo jon abang ta kipisi theklong. Ya kekom si pilo inin inin kenangthan det. Lapen hala pin thomkep ra kethom nang sitame, pin kep abang than detlo, 35 kg sa. Lalu. Klem rong arat aphan adi kangsip ahisap lo. Ini ke, inut along lin pho pho, la BPL asang abang ke, lapen Antyodaya abang ke 35 kg. Hala BPL asang ta lin pho along ta bang pho le dote lin pho lo kethan, bang throk le dote lin throk lo kethan. Lapen BPL tho la Antyodaya ta 35 kg asang ta 25 kg pichotlo, 10 kg thanponglo. Lasi rong asar atum kadokave pen chingvai sar nang pu lasi pini laso along nangchingvaidun lasi lason akam keklem ke lake rat avi kangsiplo. Lasi netum ke lasi non ta sorkar aphan alu pilo seta nang-ingsai ne nang-ingsai sene seta sorkar atum ta labang ke nang-ingsaidun asonte laso alam abang ke meparji pusi ladak rong asor kadokave neliphan ta nanghang lasi rong asor kadokave meeting lo. Lasi neli lamthe lamthe ton. Nanglitum labangso kesung komantu pen lapen ningkan ko? Oh, labangso akesung ke ini ke hola, kopine laso asang kelongdun cheng ke lockdown ahut pen lo akejoi keron. Laso akejoi keron ke lockdown pen lo, lockdown pen pulote 2020 aningkan pen lo. Lasi laso pen ke non 24 an lo, ini ke ningkan phli hisap ke running lo. Lasi la-an ajir keding lo. Lasi neli lamthe lamthe ton ton lo.